maður bara kompensera það eins og maður sér á góður ensku já. Með því að vera með mjög hérna, svona langa sokka, svona spossokka samt, ég meina þó það séu svona stuttaðar þá fara þeirra samt vel mjög vel það fara mjög vel á þeir, það er hæfa þeir einhvern veginn mjög, mjög svo já. Það er þessi, þetta svarta lúk þetta svona, þú veist the black lúk, yes þú ert svona eins og Vænuna Ryder Vænuna Ryder, já, já og hún er ekki svört nei, nei, en hún gengur í svörtu já, já hún, það er, það er þetta alltaf ég nú oft það er þessi nornagen í henni, sko ég er samt ekkit, það er ekkit nornagen í mér eða nei, galdra að kalla henni gen eða nei það er bara þetta, maður er bara svalur aðeins, já, já maður er kúl svartklæða svartur og kúl hluti á svartklæða fólki já, já en, segðu mér þá, hvað er Já, þessi var nú skemmtilegur, já. Það var þess að fréttir með aldrei. Gaman, þú skulle nota allt þetta orðalega því nú er ég að koma hérna að flytja fréttir, sko. Það er skemmtileg tilviljun. Já, já. Nú eins og við verið að tala síðustu daga, þá erum við að reyna að marka fréttaflutningi á þessum miðli.